Good evening po, Sir Buboy. Marahay na banggi Kabikolan, marahay na banggi sa gabos na nagaantabay. Uya na naman po kita sa satuyang pagtaoning onra sa mga nanggarana sa satuya pong patiribayan sa pagsurat nin rawit-dawit para sa bulan na Setyembre. Igwa po kitang 28 nagpartisipar para sa munya na bulan. Asinigwa po kitang naianunsyo ng inot sa social media nin 10, top 10, pero mayo po sinda ning rank. Ngunyan pa lang po ninda maharaman kung sisay sa inda ang pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan. Asin kung igwa pong mga napili ang satuya po ning judges ning honorable mention, but sabihon karaniho na maray ang sa iyan sa inda ning mga puntos pasiring duman sa titulong pinakamabansay na pararawit-dawit kan bulan. Ngunyan po, pupunan ta po ang satuya nin pagtaoning onra sa paagikan sarong halipot na programa. Froy. Yes po. Maray na banggi po sa Bicolandia. Maray na banggi po sa Gabos. Bago ta po formal na puunan, sarap muna pong mensahe hali sa satuyang founder kang Parasurat Bicolnon, si Buboy Agway. Rahay na banggi po giraray, bilang pong saro sa mga nagpundar kang Parasurat Bicolnon. Siyempre po kaibanan po dyan ang sakuya ng mga co-founders, sina Marisa Redborn, si Ervin Santo Tomas, si Jerome Hipolito. Nagtutubod po kami na sa pagikang Parasurat Bicolnon. Nakakatabang po kita na mapakaray ang mga pagsurat ng mga Bicolanong nagpupuon pa sa nang magsurat, maski itong mga datihan na padagos na naghahanap ning garububod kung saan sinda makaka-star, kasin duman sinda mabubuhay, duman sinda makakatungab, duman sinda makakapuanin ka amigo, duman sinda magkakaigwan ning eskwelahan para sa inda ning mga magsurat. Sa paagi po kang Parasurat Bicolnon, nagpapasalamat po ako sa padagos po nindong pag-anduyog sa organisasyon na ini, asin sa mga aktibidad na ginihibo kang Parasurat Bicolnon. Lugod, ang satuya pong mga esperso na ini, nagiginigibo ta, nagiging paagi tangani pong mapakaray ang satuya ning kamugtakan. Lugod, makatabang sa pag-aling satuya, lalo na ngunyan nayaon po kita sa kataawan kang pandemya. Mag-ingat po kita gabos, asin nagtutubod po kami sa padagos nindong pakisumaro sa Parasurat Bicolnon. Makakanood po kami hali isa sa indo, asin bilang balos, makanood man po kamo hali sa muya. Maray na banggi po sa gabos. Salamat po, Sir Buboy. Ang sunod po, daguguntawan po ang mensahe kang satuyang chair kang Board of Directors, si Mr. Ervin Santo Tomas. Ervin? Mabala sa imo, Roy. Para bang isa mga gaap niya ang isa sa itong ginigibong awards night para sa mga poetry contest para sa bulan in September. Buot ko pong i-congratulate ang mga nagbali ngunya na bulan kasi mga maarabot pang bulan. Sa mga nakaabot sa top 10, congratulations. As in, padagos ka
padalos kitang magbali sa mga masunod pang mga taon o mga bulan. And good luck. Mabalas po. Salamat po, Irvin. Mabalas man. Ang sunod po, igagawad ta na po ang Certificate of Participation sa gabos nagdarayon sa satuyang pa-contest. Sir Buboy. Go, Proy. Okay. Certificate of Participation. Sorry. Parasurat Bicolnon Incorporated awards the Certificate of Participation to Janelle Cabrera Fernando of Calabanga, Camarines Sur, writer of the poem Habal Habal. Certificate of Participation to Maria Cristal Velez of Camarines Sur, writer of the poem Nadaya. Certificate of Participation to Mark Joy B. Urse of Tabaco City, Albay, writer of the poem Rutoy. Certificate of Participation to Joseph Villanueva Ciudadano of Calabanga, Camarines Sur, writer of the poem Uhurugasang Hugasan. Certificate of Participation to Fernando C. Chavez of Goa, Camarines Sur, writer of the poem Layog. Certificate of Participation to Janice Zaragoza of Camarines Sur, writer of the poem Ang Pagpurbar Nakaulayon ang Sarong Estranghero. Certificate of Participation to Annabel B. Pessimo of Lagunoy, Camarines Sur, writer of the poem Rawit Dawit Kang Nangagsakit Pangapudan. Certificate of Participation to K. Proa of Lagunoy, Camarines Sur, writer of the poem Siya, Ika, Ako, Kitang Tulong. Certificate of Participation to Jefferson Burse of Sipokot, Camarines Sur, writer of the poem Liwanag sa Kadikluman. Certificate of Participation to Ian Kenneth L. Orasa of Naga City, writer of the poem Talidong. Certificate of Participation to Jospa Arina Balyon of Santo Domingo, Albay, writer of the poem Kabiyadian. Certificate of Participation to Nerissa B. Calyos of Calabanga, Camarines Sur, writer of the poem Buskay sa Baybayon. Certificate of Participation to Kizel Grace D. De Los Santos of Naga City, writer of the poem Pagkamuot. Certificate of Participation to Noel J. G. Rojas of Lagunoy, Camarines Sur, writer of the poem Sa Kagahuan. Certificate of Participation to Francis Bayos Tolero of Karamuran, Catanduanes, writer of the poem Tindahan. Certificate of Participation to Aldrin A. Laurenciana of Camarines Sur, writer of the poem Niyog na Lana. Certificate of Participation to Lu Wen B. Palmarea of Goa, Camarines Sur, writer of the poem Ina nin Kabikolan, Bulong sa Nagdadara nin Kagadanan. Certificate of Participation to Prince Judel de los Reyes of Santo Domingo, Albay, writer of the poem Sa Marumirum na Ilaw. Certificate of Participation to Francia U. Kadagim of Tinanbak, Camarines Sur, writer of the poem Tuloan Kanto. Certificate of Participation to
Uh, Jocelyn Ann A. Mallivar of Camarines Sur, writer of the poem Pag-iba. Certificate of Participation to John Patrick A. Yanson of Santo Domingo, Albay, writer of the poem Tamong. Certificate of Participation to Mark Philip Paderan of Sipocot, Camarines Sur, writer of the poem Kaya Pa. Certificate of Participation to K. Arcos of Pulangi, Albay, writer of the poem Baretang Marhay. Certificate of Participation to John O. Cronico of Lagunoy, Camarines Sur, writer of the poem Tao na Lipot. Certificate of Participation to Kayla A. Vivero of Lagunoy, Camarines Sur, writer of the poem Lakaw. Certificate of Participation to Bobby E. Gonzalez of Camarines Sur, writer of the poem Tama, Pero Bako sa Kuya. Certificate of Participation to Lanilyn Bilyen of Taguig City, writer of the poem Sa Kaagahon. Certificate of Participation to Mary Chris B. Boral of Tabaco City, Albay, writer of the poem Salbar. Yun na po ito ang mga nagdarayon sa Ngonya na Bulan. Sir Boy? Okay, ngunya naman, itatautan na po ang award para sa mga nanggarana hali sa top 10. Pero bago yan, syempre ipapabistumi na po sa Indo kung sisay po ang satuya pong members of the Board of Judges sa nakaagi pong tulong bulan po kang Hunyo, Hulyo, Agosto hanggang September. Sige, Froy, pinutan ta po sinda. Ayan na po. Ang enot po yung si Mr. Jerome Hipolito. Basahan ko lang po ang citation kang sa iya pong certificate. Ati, tugang, kakawat, para tukdo, soltero, lalaki, para surat, nagwawalat ningira na daig mapapara. An para surat Bicol non, talbong asin igwang magabat na utang na buot, kan sa imong paghiras nin talento bilang hukom, kan bulan-bulan ang patiribayan sa pagrawit-dawit, pun kan Hunyo, Agosto, Hulyo, hasta September taon 2020 kung suarin ang bilog na kinaaban nagaatubang sa pandemyang COVID-19. Daing kaagid ang sa imong kalidad, orihinal, dangan burabod nin kadulungan na nagbuburda o agsin magburda sa agimadmad kan mga paraadal. Jerome M. Hipolito, para surat, Orgulyo kan Bicol, asin kan Bilog, na Banwaan. Maray na banggi sa Gabos. Enot sa Gabos, congratulations Tabi sa mga nanggarana sa patiribayan, sa pagsurat ng rawit-dawit na pigpapadalagan kang parasurat Bicol noon. Diyos mabalos Tabi PB sa pagtiwala sa kuya, sa pagpabasa kan mga labas na rawit-dawit na iniyo. Maugmatabi ako, nasaro ako sa mga enot na mga parabasa kan mga nasabing rawit-dawit. Diyos mabalos Tabi sa Gabos, padagosan na PB, padagosan na parasurat Bicol noon.
Sir Boom. Eduardo po. Mr. Niles Jordan Brace. Ito po mga kaibanan si Niles Muñoz Nabanggi, ulitan nagpipreparar po siya kan sa iyanin operasyon sa maabot pong Sabado, pero babasahan ta po ang citation para sa iya. Aki tugang kakawat, ama agong lalaki para surat. Nagwawalat ningira nindai mapapara. An para surat Bicolnon talbong asin igwang magabat na utang na buot kan sa imong paghiras nin talento bilang hukom kang bulan na patiribayan sa pagrarawit-dawit un kanhonyo hasta Setyembre kun suarin ang bilog na kinaaban nagaatubang sa pandemyang COVID-19. Daing kaagid an sa imong kalidad original dangan para ugid kan nangungurog na pagsurat sa bagong panahon. Niles Jordan Brace para surat Orgulyo kan Bicol asin kan bilog na banwaan. Ani katulong hukom iyo si Marisa Riorizo Casillan Redborn. Aki tugang kakawat ina agong babayi para surat nagwawalat ningira na dai mapapara. An para surat Bicolnon talbong asin ibang magabat na utang na buod kan sa imong paghiras ning talento bilang hukom kan bulan-bulan na patiribayan sa pagrarawit-dawit puon kan Hunyo hasta Setyembre. Kunso arin ang bilog na kinaaban nagaatubang sa pandemyang COVID-19. Daing kaagid ang sa imong kalidad original dangan para surog kan katanuasan. Marisa Riorizo Casillan Redborn para surat Orgulyo kan Bicol askin kan bilog na banwaan. Boy, just maray nabanggit po sa Indogabos. Naugma po ako na nakaibanan ko ang sa indo mga rawit-dawit sa laog ning tulong bulan. Pinagpuyatan mi yan sa mga panahon na kaipuhan ming basahon ang gabos na entries sa kada bulan. Naugma po ako na kadakol na ang nagsusurat sa lingwahe tang Bicol. Lugod, padagos kita magsurat sa lengguwahe na gamit kan sa tuyang kalag. Sa mga nagpupuon, magsurat, magpuon po kita kung hain kita. Ang aroal daw tang pagkabuhay, ang aroal daw tang paghihiroan, ang sa tuyang mga nahihiling, nakakaputan, nagadangog, namamate, nananamit. Gabos siyan makaka-inspirar sa to. Dagdagan ta pa ning pagbasa ning kadakol ng mga babasahon na Bicol.
makanood po kita sa tuyang mga kapwa para surat, as in sa mga tao sa tuyang palibot. Magbali po kita sa mga pa-contest na arad kani sa mga organizations, sa mga writing workshops. As in, paglingawan na perming gamito nan sa diring lengguaheng Bicol. Kaibanan po ang dawa kong makaibanan sa nahurado. Diyos mabalos kami sa Indo Kapos. Mabalos po, as in, mabuhay ang Parasurat Bicol noon sa arog kaniyo na mga aktibidad as in programa. Padagos po, napakasugon ang maray na pagiribanan, as in ang advokasya na maparambong ang literaturang Bicol, as in mapadako ang mga parasurat na Bicol noon. Awalas po, just maray na banggi. Salamat po, Ma'am Isa. So, bago ta po aramon kung sisay an manggana, ilaog ta muna sa tong frame ang mga nagdadalan sa kandang lugar. Hello kay Arky Ken, kay Erwin, at asin igwa kitang kaibalan si Joshua, si Edwin Yaunman, si Nerissa, si John Patrick Yanson, si Sir Jerome. Diyos maray na banggi sa Indo po. Hello. Hello po. Sige po. Sir Buboy, ika ang ma-announce, di ba po? Sir Buboy? Sir, naka-mute po. Pa-unmute, sir. Okay na po. Inotong ang honorable mention. Apo. Isa'y nakalag mo dyan. Babae o lalaki? Palawas ta na lang. Tan. Sige, sana Ayan na. Sir Buboy? yes. Ang satuya pong honorable mention. First honorable mention. Honorable mention para sa Parasurat Bicol noong September 2020 Poetry Contest. Ian Kenneth Orasa, Canaga City, para sa tayang rawit-rawit na talino. Ginagawad mo niya na sa 30 kanbulan na September 2020 sa Kalabang na Camarines Sur sa pagit ng online awarding. Congratulations po, pakanta po si Kenneth. Congratulations. Honorable mention. Salamat po. Prego pang sarupang honorable mention. So, padangogunta si Sir Arky. Kung ano ang sa iyang masasabi. Sir, go. Okay po. Diyos mabalos po sa Parasurat Bicol noon po sa award pong iyan. Actually, nagpurbat talaga akong magsaling ngayon na September. Sabi ko, di ako nakakaiba. June, July, August, talong bulan akong di nakasali. So, ugmuan man ako, nakasali man ako. Iwala po yan. Diyos mabalos po. Yay. Upakanta po giraray si Arky. Bakong babasahon niya sa tula niya? Iyo.
Ewan na. O, sige. Basahan niya si tula niya. Sir, Sige, babasahin. basahan na. Okay, sige. Talidong. Patirig na ang lustrig na talidong. Alam, maribo ko madali lang. Alam po, mayroon po kaya. Talidong. Dahil makakita mo, Patirig na lustrig na talidong. Mantang nakasakay, kurang na kita. Kapag na tarinig, maya ng lapong-lapong. Pugulan ang pagsang asin kabus patupon. Mas kinasa tanang una. Tirikit sa natin. Ngari ay ng lapong-lapong. Maray na kung magpirong likay sa taramon. Kapag madaling homba, ikit ang pang-depensa. Kapiligon pa sa naman. Kawayan, minapoon sa maluboy na labong. Padagos sa pagtupo, dawa, pagsarutan pa. Sunod na tarin, ng lapong-lapong. Kung pyesa, ang taknakon, eh nalimong medyo, mas ipanagsun ka. Papiligon ka sa nahalustrog na talidong, kasunod na tarinig ay ng lapong-lapong. So, Salamat. Pakanta po giraray. Isay po kaya ang sunod na honorable mention. Sir Buboy? yes. I-announce na ang sarupang honorable mention. Tan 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 tan. Yay! Honorable mention para sa Surat Bicol noon September 2020 Poetry Contest. Napadalagan kay Lanilyn Belien, Cantagig City para sa sayang rawit-dawit na sa kaagahon. Congratulations, Lanilyn Belien. Ayun siya, no? Mayo po si Bilien, si Lanilyn. Basahon ka na lang. Pabasa Basahon ka ka na na. lang. Kiisay. Kasi pwede magbasa. Yaon si Joshua, si Ma'am Isa. Edwin, si Erwin, si Ma'am Isa. Pwede mabasa ni Ma'am Isa. Sige. Pwede kuya boy, bawas-bawasan tayo ang sound. Bawas-bawasan tayo ang sound pag nagbasa. Salamat. O yan na. Nahihiling po. Kayo po. Sa kaagahan, nila Lanilyn Belien. Daing ribok ang syudad sa rikas kang isip. Nanok na patimbunod. Lunod sa pangatunugan. Ini ang paborito kong oras in pagdalaw sa iyo. Silensyo ang nagaghan. Turog pati si Ayam. Pukragong ang minasapat sa portahan. Hagok din katuninungan ng kalag.
duhay. Minasilip sa kong daghan. Taos na napapakunit. Tulinong kang nakahigda sa katre. Katubay na naman sa kong ladawan. Kugos-kugos. Pig-ahadukan. Limpyado kan kaskad hali sa imong mata. Daing alpog ning pagdududa asin pag-upa. Dangan ako minalakaw. Panani sa imong pagmundo. Kusang nagpuunat ang mga tagyak na muya kong kuso ning higot. Sa dirihon kiraray sa kaagahon. Habang naiba ako. Sa Panginoon. Yay! Yeah, madumay na kita. Salamat sa pagbasa, Mamisa. Yan si Fernando. Wala. Isay daw ang tan. Ready na po ang gabos. Shout out sa mga nagdadaralan. 1,000 viewers. Ang pinakamabansay. Sige, introduction Kuya Buboy. Ipa-flash ko na lang. Kuya na po ang pinakamabansay na pararawit-rawit sa bulan na Setyembre 2020. Sabi niya eh. Pinakamabansay na pararawit-rawit sa bulan na Setyembre 2020 ay yung iba kundi Fernando Castor Chavez. Naggawa Camarines Sur para sa sayang rawit-rawit na may pamagat na layo. Basahan ko na lang, Froy, ang ulat niya. Ayan na po. Ay ko nailing. Iyon na po yan ang nakadakula kayan. Layog ni Fernando C. Chavez. Ngunyan bislig na siya nin mga pildit sa Kodak. Lambanguso na nakapalibot sibot sa pagluba. Taga-ibong na isla. Pinamanahan ni Tiray. Taga-bukid. Hubin pa suluon. Gadanon. Mayong nakaisip kun siya napapaha. Kasi nasusupog. Nasa mata niya ang mata ning pakunawa. Naday nga ni aram kung totoong tinigbas na o yaon sa natauban. Sa daghanta bilang takot, igwang nagsasalapit, panggakot, nag-iisip itapok sa kadlagan, bayaang nakabitay, suhi. Syerto aram mo na ang siring na tagpo, alagad ni minsan tay pananuparan, babad na kita, sa mga usipon, manungod sa inda. Napigsaysay sa tuya kan mga gurang bago kita paturugon.
Tapos na ang mga pasali sa piyesta manungod sa inda. Lana-lana, asin mga gamot sa bote, puting gapo sa alunan, unikan kinayasan, hinahalat nindaan pagbabago kan lawas, likod, lawgon na dai na maanan. Tatuyong makangalas kung paano sa nang subanggi, saro siyang ayam, nasa lindong ninhapunan na mangga, kan mga mampak asin lalo. Nagdidilot, nag-igpot-ipot, layog sanaan sa iyang ngaran, sa mga barita sa telebisyon, tabloid na nagwawarak aban-aban. Siring kan pagkangalas na dai nin pangaran, pirambulan ta ining ipupulutan sa inuman, lambang pagtiripon, istanggadan, o kabilugan nin bulan, hasta sa ipagmalakita na siya na ginparte nin sa tuyang kasaysayan. Laog nin mga usipon na day mabilang. Permita siyang narurumbuman hasta manralain-lain ang bersyon. Ninlalawgon niya nasa hutok ta. Dahita siya inapod sa iyang pangaran. Siyempre po, nanganing maaraman man kan gabos na nagrally sa Setyembre kan kung si Risay ang mga nakaabot sa top 10, papabisto taman sa mga ranks ninda. Kasi sa tuya kung pag-anon siyang inot sa SOCMED, sa social media, piglaag ta lang si mga pangaran kang si top 10 pero dahil ta piglaag na ning ranggo. Ngunyan lang ninda maaraman, ngunyan na banggi. Sige, Froy. Tadan! Yan po, na-i-anunsyo ko na ang premier na lugar subago na itawatan na ki Fernando Chavez kan Goa sa sayang tulang layo. Ang rank 2, first honorable mention, Ayan Kenneth Urasa of Naga City sa sayang tulang Toledo. Second honorable mention, napaduman kay Lani Lynn Villen of Taguig City Kumusta? sa sayang tulang sa Kaagahon. Fourth place, napaduman kay Nerissa B. Calyos of Calabanga, Camarines Sur sa sayang tulang Buscays ka sa Baybayon. Fifth place, Tawong Lipod na sinurat ni John Cronico of Lagunoy, Camarines Sur. Sixth place, Brutoy by Mark Joy Burse of Albay. Seventh place, Kabiyadian na sinurat ni Joshua Balyon of Albay, Santo Domingo, Albay. Eighth place, sa Kagahuan na sinurat ni Noel J. Rojas of Lagunoy, Camarines Sur. Ninth place, Tamong na sinurat ni John Patrick Yanzon of Santo Domingo, Albay. In 10th place, Purugasang Hugasan na sinurat ni Joseph Ciudadano of Calabanga, Camarines Sur. Yay! Ngayon, ipapabisto ni Froy ang sunod na batch ng mga judges.
para sa bulan na Oktubre hasta Disyembre. Wala. Alat lang. Troy, take it away. Alat lang po. Madali lang po. Sige lang. O yan na kuya. Sige lang. Bago tayo i-previsto ang mga sunod na magiging judge, mga hurado, nagdadalan si Fernando Castor Chavez. Ang sabi niya, salamat po, and may sinabi pa siya, Dadalan. dai na ako naka-join mga ma'am sir. Maluya ang signal ko digdi. Sige, at least nadalan mo. Pwede mo pa maning balikan, i-replay mo na lang si congratulations sa imo. Nagdadalan siya sa Facebook. Sige, upakan tagiraray siya. Yay! Yan. Si Ibang nagdadaralan, hello man sa Indo. Igwa man digdig sarong virtual sa taid ko. May igwa ko po kita ng audience na iba yan po oh. Sa ibong na yan. Igwa po kitang virtual audience kung sa inyo naka-feed. Siguro sa I don't know. Sige. Uya na po. Sir Boy. Yeah, go. An enot na hurado, si Ma'am Marife Lucinario. Siya magiging hurado sa bulan na Oktubre, Nobyembre, asin Disyembre. Ang sunod, si Sir Albert Baita. Asin ang sunod, si Edwin Breva Jr. Yan ka si Edwin. Yaon si Sige, pabista Edwin. na siya. Edwin, Hello po. Ayan. So, salamat po sa pag-invite na maging judge. And ayan, I hope na si Mas Rale is mabasa mi and at the same time salamat sa mga nagbarali na dawa amidst this pandemic is nagsurat mangyayaray. So salamat po sa pag-invite po as maging judge. Thank you po. Sir Buboy. Sige, next. Ayun na. Ayun na po. Si Papa, Ma'am Aida, i-flash na lang sa mga nito. Ay, sorry. May nalingawan ako. Si Ma'am Aida Serujales. May nalingawan ako so Okay lang, i-announce na lang.
So kaibanan po ni Mr. Edwin Breva Jr. sa mga judges for October to December, sinda Marifel Lucinario, Ma'am Eileen Nidea, Ma'am Aida Cerujales, asin Albert Baita. Yan. Mas mabibisto nita po sinda pag nagpuuna po ang sa indang turno sa pag-judge kan mga entries po ngunyan ni October. Aram ko igwa na ako ning na-forward sa kuya ang board of directors ng mga contestant. Siguro nasa 5 na yan. Mapuuna po ako ning post at yan. Maghapot na lang po sa kuya si mga judges na bago ngunyan kung dahil panindo na-receive si itong sa indo po ning mga judging sheets. Pero ang aram ko po na i-post ko na po yan sa satuyang group chat. Daguson ko na, Froy, pati sa announcement. Sige po. Ayan. Sige. Ang announcement po, puon po ngunya na October hanggang December, igwa po kita nin pagbabaago ning kadikit sa pag-submit po kang sa tuya ning output o ng entry sa email. Inot na inot po, kung mahiling nindo may bagong poster ngunyan, ang nakalaag po duman, ang sendo po ning entry, kaipuhan word attachment po siya sa email. Igwa po kayong mga nagpapasa na medyo naglalagadi paan sa indaning entry. Minsan pag pinasa, nasa form nin picture, iba pang format. So di pare-parehas. Kaya ang nangyayari, binabalik, tapos hagadan giraray utro. Tapos ang iba, nagsubmit ng entry, mayo ning pangaran, mayo ning address, mayo ning contact numbers na piglaag duman sa poster. So importante kumpleto po ito. And then araw po kang nangyari ngunyan na September, ang announcement na po, human giraray itong mga dates na dapat niya itong abangan. Kadapit sa 15 kang bulan, deadline po yan sa pag-submit. As in, human yan ang kapinunan kang pag-submit para sa sunod na bulan. And mga entries tinatao sa mga board of judges, the moment na maglaog siya sa email at magibuhan ko ng announcement, pino-forward ko na po yan sa mga judges na nganing mapuuna na po nindang ma-judge. Iguaman po kita ning kultura sa mga contest ning araw kani na halatun talagang mag-deadline na bago mag-submit. Halatun talagang harani nang mag-midnight ang 15th of the month bago isa-submit. Iyan po ang reason kung pigtatawanan mi po on 16 hanggang 23, iyan ang time kang judge para sa mga huring nagsasubmit na ma-judge yan. Pero itong mga nainot, aram ko tinapos na lang ang mga judges na basahon kasi natawanan ng daning rating. Isasubmit po kang Board of Judges sa Pizza 23 kan bulan bago magmatanga ang sainda po nin result. Tapos po itatali ko bilang tagapamahala kang sibot kang aktibidad na ini, then ipapahiling ko sa inda ang tali pag 24 para makapag-deliberate sinda kung medyo sala ang nagluwas na first placer. So ma-deliberate sinda, i-determine maninda that day sa 24th kung kaipuhan igwang honorable mention o mayong honorable mention. Para sa kaaraman kang kabos, ang honorable mention, pigtatausan na yan kang mga board of judges kung an saro o duwang nasa ibaba kang first, haranihon na maray an tsansa kadikiton sa nang maray ang puntos, diferensya kang puntos. Pero kung ang napili pong pinakamabansay na pararawit-dawit kang bulan, mayo ning second, day po yan itatao kang Board of Judges ang honorable mention. Para din po sa kaaraman kang gabos, maabot po kaya ang panahon na i-award matao kita ning Hall of Famer Award sa MPC, sa Monthly Poetry Contest.
yun po ni si itong, gusto sabihin, Hall of Fame, nasa Hall of Fame na siya, pwede naman siyang mag-judge. So tatawanan ta po siya ng award na araw kayan kapag nakaigwa na po siyang 5 first place sa sarong kategorya nin pagsurat. Ang mga natatawan po ning honorable mention kung sa Hall of Famer igwa po ning 1 point iyan, sa honorable mention igwa po yan ning 0.5 na category para po makalikom nin 5 points. Yun po yan ang vote sabihin kayan. And then syempre po ang award ngunyan ng October, Human Giraray, October hanggang December, Human Giraray, 1,000 pesos sa pinakamabansay na pararawit-dawit kang bulan. Tapos po sa honorable mentions, matatawanan po sindanin poon sa pinakamabansay hanggang sa mga honorable mentions, tatawanan po sindaning libro. Ngunya na October, ang maluwas ko pong librong Homo erectus, yung ang magiging award kang pinakamabansay na pararawit-dawit kang October, saka kung igwang mga honorable mention, matatawanan po sinda kang libro. Yun lang po yan ang ma-announce ko pangon yan. Mayo pa ako nin pagkaaram ko ano ang mga librong idodonate o itatao kang mga donors para sa bulan na November saka December. Yes, Froy. Announcement, President. Mayo na po. Salamat sa mga nagdayon. Abangan po Giraray sa ang awarding top perming Pizza 30. 7:30. Salamat po sa gabos na nagantabay. Salamat kay Joshua na yaon dyan nagdadalan. Sir Arky Ken, congratulations kay Edwin. Kaputiun ang palad mo, Froy. Bye-bye po. Salamat po.